lo. Aphrangsi Karbi Anglong arat lapen nelitum BJP a-party ahin pen nanglitum aphan kero pilo. Lapen BJP a-party CM Doctor Tuliram Ronghang alangli kechari pondet pen aphi Karbi Anglong along kachingthur asai labangke ilitum prekjek lapuson ilitum theklong. Lapen alangli ningkan 11 kepapleng lapen ansose keklem unlang abangke nanglitum arnivang le lang seta nanglitum theklong. Alangli adap arning sam ajon ta alangli kam keklem ponte. Lasi kaprek aphan kali, lake Karbi Anglong arat apharman aphansi klem ponlo. Lasi alangliphan ansose keklem pon kemethuji aphan alangliphan akero arnam hirjume hangpilo. Lasi non abangke alangli ahin pen ba Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong ba BJP a-party pen laso kematha pon je Karbi Anglong ke Sixth Schedule lo, ahok lo. Seta ilitum Karbi akhei atum penang an atum abangke rong asor kedukdet, keboidet, kave kaduredet atum abangke emethang alongle alongsi dolo tema. Seta ilitum abang patta keklemdun un-e penang an ilitum theklong. Laso ajoine mane abangke B form ka-fill up nangji lapen office kachevang aphan amethang kethekthe do, kadure do pen ajok penang an kesung do. Lasi CM pen Team Karbi Anglong atum mathasi, government pen mathasi, non abatai abangke ilitum akejoi pen keduk kelak arat aphan longle apatta abang paching homan nang pu labangso akemang pensi ilitum Purthimi Akemang pu dengponsi ladak kematha pon pen kepapleng ponji aphan kaningje chot kali, sai klem pon pangchenglo. Lasi laso aputhak APHLC pen kamatha pon ko-an keparsik lone labang ilitum matha nangji. Athe kam nonsi kechenglang. Kechok lapen kechokche, kele lapen kele damde ta thangta pudun nangji alam masi avelang. Lasi non abangke rat atum ke aning kache-arong lo. Rong arat atum abangke je akejoi pen longlote isi hok komantu pen ne, mantu ne anut pen anut abangke aphu amen lang. Asarbura amen anta le damdelang. Lason amen transfer kachikuri le ta dopik. Halahei abangphu abangphi atum sitame pini laso akemang pen chunponpo pu aning kachepa-arong ahutsi APHLC pen kalili kalanglang kepa-confuse alam kaningjedun ke lake direct keduk kelak arat aphan langplot lo pusi nelitum ahin pen ke kematha ponlo. Lapen isi dolang ladak APHLC atum aputhak ilitum asap o vang nangkokpo history pen. APHLC nangklangdet pen Karbi arat apharman hemprek alam loma, Sixth Schedule alam loma, konatne latum government aphan a-pressurize kepidam, kehangdam, kelong nangji pu alam nanglitum inutbat theklong, theklongle. Seta latum non pajo pajo pen latum kapachobei alam, mentune re-election alam ta ho, mentune ke mane kaprek kaprek alam kaningje pen kapachobei do-an alam pen la alanglitum aphan, alanglitum kaningje alam pen rat atum abangke non alanglitum aphan klardak alam hap thut adha an thanpo adha thanthe. Lason alam kaningje Sixth Schedule alam ta ko-ansi kethan nangji ma, hu laso ahokpet alam kethanthe aputhak pen non klarbom pen rat atum kachetudun komlo. Athe itum chinine, non APHLC atum ready dolo pulo tangte latum along rat amuluk kacheto kompe. Laso rat amuluk kacheto kekom apot latum, tamane latum kamatha parlindin parlolo lasonsi theklong. Lasi latum abangke ahokpet ladak itum theklonglo pulo tangte alanglitum party arlo mata, alanglitum party arlo mata latum angbong kachetonte, latum angbong kachesorsar, latum angbong lapuson theklong. Athe issue ta isi nat ta isi ningje ket pu lason ta ilitum theklongle. Athe mentune latum non isi langdamlo pulo tangte non ta a press meet dopo seta Angtong Engti ke lapu ke spokesperson pu seta Angtong Engti aphan masi ketheklong lason ave. Lasi alangtum a party arlo halaso kachebohong alam kachedip aphansi latum kalili kalanglang issue ta divert ponthap divert ponphru pusi nelitum bang ketheklong. Lapen ke latum adhek kaningje do, Purthimi Akemang along latum abangke isi latum kaningje dolo, aphrang ta laso alamthe ke CM sir hang ta chok, hanghe ta chok, seta CM sir abang kamatha positive alam pensi council hangdet along alam latum chesikarlo. Anke latum amen a-list nangpo. Amen a-list ke nangli kelong nangji adim si alanglitum dam nangpo. Department along dam nangpo, ARO along latum dam nangpo. Lalo pulote latum kosonsi a-list kelong ma abangke alangli dak BJP a-party pen keklem pon nangkok alam abangke nangli ilitum matha nangpo, lapen kachoro si chorodun nang. Welcome pu ta pu, latum kroi pu ta pu. Ako lason klong ikre non ma chi-withdraw noi pu ta kepu. Lasi lapuson kaningje thap abang ington nangpo, specific isi netum clear lo, keduk kelak arat aphan detdetlo, nangli matha noi. Idon ahem aphan jongsi bigha, 5 bigha jongsi alongle aphan patta pen kejoi pen pipo pulo tangte, laso adim along abangke langdam-etlo pulote government si isi abangke langdamlo pulote ke-loss pule pudet tame. Seta hala abangke government atum mathathe si rat apharman lo, rat ajoine lo pusi akejoi pen longle patta pinang pu abangke laso ateng pensi paklang. Athe pulo tangte deform pen ronam-et jongsi hadaso revenue pen langdamlo pulote 7 crore bak ta sose pusi latum kepu government pen. Seta hula ke ilitum rat aphansi kemanglo mati, rat aphansi kepipo mati. Lasi ining abangsi arong nangpo laso rat aphan kepajir abangke. Lapen latum kepu alam, isi alam pu longle chojor-et pu alamsi pupo. Patta kepi ke longle kejor kalilo. Rat aphan isi kerap, rat aphan kepajok aphansi patta kepilo. Lasi longle kejor alam jongsi pudam pulote J.I. Kathar a-president aphan chidet thai first e. La J.I. Kathar longle kejor alam abangke lake hala keche aso aphansi pupo ma, mungchai pusi pupo ma. Latum aphan longle kejor alam ke te klangdaklo ke te lake. Te latum phol aphan chiyok det tha. Non bang aphan kekoi tha, kekoidun phru bang aphan longle kejor a-proof avepin pen kejongdun abangke lake ingtonsi melo latum. Chinep pute APHLC a-president aphan chinep aphrang J.I. Kathar aphan. Athe hu ladak ta, Karbi Anglong pen angtan along ladak ilitum Dudu Colony aso along ason phere meme adim alongsi eviction kurilo, hu ladak angton amonit aphan plungjap. Hu laso along ke komat aphan lo maximum ke-ong mungchai dunsi dolo. Seta haladak abang ta alangli abang case si pidam. Pute ko-ansi itum akhei aphan itum lasi asontin ka-disturb dun, asontin ta mane kaningjedun puchot kali dane, i specific isi bak ningje klem tha he. APHLC pen pini mesen asai ke lasi klemlo jo putha. Bang keklem aphan lok kejongdun pu ke kosonlo lake. Labangke chok-o-edetji. Lapen isi latum ni parliament parlo alam kaningje pusi parliament parlo alam ta klang nangkok. Athe isi abang lapu latum solar project alam ta ningje. Solar project along abangke patta alam ta ningje. Kaprek kaprek alam ta ningje. Lasi non abangke pajo pajo pen latum ingchabomlo, palibomlo. A-project si non ke latum ke, itum ke dak ke kechunpo, ata latum ke non akimi alamsi rong asor aphan kepamanghu alamsi ako paklangthu latum. Athe latum abangke lasi netum pudun abangke hu laso adim along rat atum abangke latum aphan patta, latum patta kerek dam, patta kehang dam thap. Laso adim along poisa nangpinei pu halaso dalal keklem longledet apot ma pu ta netum pu memelo. Lasi lason alam kaningje abangke chokche lapen latum total mane laso keduk kelak arat aphan patta kepilongle pu kaningje abangke lake netum ahin pen ke lake kroi masi lapen lake pachunvek nangpo keduk kelak arat atum lapen ladak kedo barim atumsi patta kelongpo. Non itum patta pipelang mati. Angchap nonsi lelang. Jongsi komane inut dak dokok pute ha ningje thai. Nonsi chenglang pute non keklem kecheng pen lason lason pu kaningje dun ke latum pe ako latum SK mane, pine atum mondol atum aphan toinei, amuk aphan toinei, already bang chiklembomlo department pen. Department pen chiklembomlo laso akam ke. Lake nephan ta nangparjuje ta choklo, nangliphan nangparjuje ta choklo, APHLC aphan parjuje ta apot klemlongle pu ke lake pilo. Lake kemesen alam kali pusi netum mathalo. Lasi non langdam thuelo pulo tangte ilitum kematha nai abangke lapen isi theklonglo APHLC atum. Lapu-an chot jongsi kaiketa keduk kelak arat apharman aphan karjaplo. Kelongle arat apharman jong aphan jongsi latum ulta phulta kaningje pen jongsi itum arju prong pute rat atum abangke manghu nangne. Sitame isi Team Karbi Anglong atum kematha laso abangke Karbi Anglong along penang an ajak keding pen CM ta do-olo, penang an CM abotai tin CM keman atum ta matha tekanglo, klem tekanglo sita lasonthot alakh an patta piji pu kamatha lapen laso patta kepi atum ta genuine masi kelong unji ma, halatum abangsi longpo. Lapen keduk kelak atumsi maximum longpo, arong masi penang an dak B form achikelap thekthe office tang kevang thekthe atumsi maximum longpo. Laso abangke ilitum chodengdun pame kanai lapen lahai inut banghini APHLC along kesoi tap alam rat manghu nangne pusi nelitum ahin pen thanlo. Lapen mesen pen kepachunji aphansi rat kadokave ta chetongdun pame kanangpo.